Chèscia traballadoris de s'ex Ila. Est torrada a cumentzai oi sa mobilitada de is traballadoris de s'ex Ila, sa fàbrica de produtus de allumìniu, oi narada Portal, serrada de ora, però de fatu cun sa dibata tambeni oberta e de arresorvi. De custu mengianu is operajus ant manifestau ananti 'e su portali de sa fàbrica de Portuvesme e a coitu ant nau dd'ant a movi conca a su Palàtziu de sa Regioni. Polìtica Iglesienti. S'est espressada in is arretzas sotzialis s'assessora chi at lassau s'incàrrigu a is polìticas sotzialis de su Comunu de Carbònia, Arianna Vinci, pustis is crìticas grais de s'ex sìndigu de Carbònia Giuseppe Gasti chi at afirmau No funt passaus mancu tres mesis de is eletzionis e ndi bessit giai a pillu sa faddida de sa polìtica bòfia in tzitadi de su Movimentu Cincu Isteddus. Sa sìndigu Paola Massidda est sa prima responsàbili de custu resurtu. In sa lìtera sua s'assessora at espressau su dispraxeri in ressinnai is dimissionis e at sighiu torrendi gràtzias a is collegas e a is ativistas de su Movimentu. Sighit però narendi, apu dèpiu arregistrai finas e una berdadera faina de unturzus de parti de unus cantu rapresentantis polìticus de custa bella tzitadi, chi, frighendisindi de is càusas, no ant dudau in circai de ndi bogai profetu de s'atopu donendi po segurus contrastus de naturalesa polìtica frassus intre mimi e sa sìndigu Paola Massidda. Infinis serrat ripetendi, in custas oras apu arriciu unu muntoni de sinnalis de istima. Apu apretziau finas e su mudìmini, ca in certas oras finas e cussu est una forma de arrespetu. Crònaca de su Sulcis. Intentu de abusu sessuali a una turista polaca de dexannoi annus sàbudu a merì in sa costera de Portu Botte. Sighendi cumenti funt andaus is fatus, sa picioca, in vacàntzia in su Sulcis, fiat sètzia in una muredda anant'e mari, in Portu Botte, candu unu piciocu de trintacinc'annus s'est acostau circhendi de dda imprassai e abascendisindi is pantalonis po abusai de issa. Sa picioca, pustis de s'essi liberada de s'afracadori, at sorigau a is amigus chi po sorti fiant acanta e funt acostius a lestru a is agitoris de sa giovunedda. In s'ora chi circàt de si liberai de s'afracadori, sa picioca est abarrada ferta a unu bratzu. In su logu funt lòmpius is carabineris de sa stassioni de Narcau, chi ant arrestau a un'operaju de trintacinc'annus de Santu Giuanni Suèrgiu, Giuanni Lusci, cun s'imputu de intentu de abusu sessuali. S'òmini teniat giai unu pretzedenti sìmili. In abetu de su protzessu, su magistrau at ordenau po s'autori sa mesura cautelari de arrestau in domu. Àteru desembarcus. Pustis de su de ariseru, unu desembarcu nou de disterraus custu mengianu est acontèssiu in costera de Teulada, in Portu Nou. Sexi òminis, incapas totus algerinus, funt lòmpius in costera sulcitana gràtzias a is cunditzionis bonas de su mari. A is sexi òminis nci ddus ant acumpangiaus totus in Casteddu po is protzeduras de identificu e arricida. Crònaca de Igrèsias. In Igrèsias notesta in bia Menotti, is militaris de su logu, paris a is de Gonnesa, ant arrestau po fura grai e in fragrantza de reatu a Massimu Meloni, desempreau de cincuant'annus, giai nodiu a is fortzas de òrdini de Casteddu, però bivendi in Igrèsias. A s'òmini dd'ant agatau intamis chi fiat forroghendi a intru de una vetura firma in una bia de sa tzitadi. Pustis de s'arrestu a Meloni dd'ant lassau lìberu abetendi su protzessu.